berjumpa dengan Regash Family. Jadi hari Minggu lagi. So kalau hari Minggu baru saya ada lah kan. Dia selalu busy guys, sorry lambat dengan janji. Ya, dah terlalu Wai dah janji tapi I selalunya tak ada hujung minggu. Habis PKP ni memang setiap hari Ahad ada kat office. So ni lah minggu pertama selepas PKP, hari Ahad ada di rumah. So minggu ni baru dapat rehat lah. Okay, so seperti yang my wife dah janjikan, dan sebenarnya I pun janjikan juga lah dekat my wife, kalau dah sampai awalnya sampai 10,000 je kan. Sekarang dah 12. So minta maaf banyak kepada yang dah follow kita orang daripada awal kita orang di channel ni, tapi masih belum dapat cerita lagi macam mana kisah kita orang berjumpa. Okay, sebab kisah dia memang panjang, memang panjang dan drama. Ada happy, ada sedihnya. Ada happy, ada sedih. Ada waktu kita orang terputus hubungan dekat setahun kan. Dan saya pula sempat kenal orang lain, tapi akhirnya hubungan tu terjadi. Selepas dah dalam masa yang berikutnya, rupanya memang jodoh I dengan my wife. So akhirnya kita orang atas occasion lain, selepas kisah-kisah yang lain tu semua dah berlalu, jumpa balik. So dah jumpa balik, barulah kita berkahwin. Jadi okay, orang nak tahu detail, orang nak tahu detail dia. So saya mukadimah dia, cerita dia sangat panjang. Dia bermula waktu saya tengah belajar lagi di Australia, di Sydney. Waktu tu saya ke sana atas scholarship MARA lah kan. Kalau tak dapat MARA memang tak dapat pergi lah kan. Confirm dia pandai. Jadi memang saya usahakan untuk dapat MARA. Tak mudah sebab bukan under skim pelajar terbuka. Saya dapat under SPC. So SPC ni kita kena pergi Teburuga, kena dapatkan grade mark, kena pergi khusus bina negara lagi, kena dalam camp kan. Siapa yang dah pernah pergi tu boleh tahulah macam mana khusus bina negara, nak dapat semua syarat-syarat supaya dapatlah scholarship yang disediakan. Tapi itu pun MARA tak bagi 100% scholarship. Sebab under program saya hanya 90%. 10% masih kena bayar. Sampailah hari ni masih bayar lagi, ada lagi baki yang akan habis dalam masa setahun 2 tahun lagi kan. Okay, so tapi itulah pilihan yang saya kena buat. Dan dah pilihan yang terbaik. Dah pilihan yang terbaik dan dah diberi jalan oleh Allah. Alhamdulillah. Syukur Jadi saya sangat gembira masa tu bila dapat. So waktu saya belajar di Australia, yang sama-sama belajar dengan saya daripada Asia ialah daripada Indonesia. So waktu belajar tu sebab saya di sana ambil master. So di peringkat master tu, yang student yang lain pun belajar di peringkat master, maksudnya diorang dah habis first degree. Bila dah habis first degree ni, maksudnya ada yang pernah bekerja, ada yang dah buat praktikal. Jadi ada jugalah buat kerja-kerja freelance lah, tambahan waktu belajar dahulu. Tapi kecil-kecil lah, projek interior, projek-projek just konsultasi, konsultan yang untuk apa, sebab yang datang ke sana tu terdiri daripada pelbagai background. So ada juga yang macam yang daripada Indonesia, yang family dia sebenarnya dah ada perniagaan di Sydney kan, dia buat restoran apa semua. So terlibat lah dengan di sebelah sana. Jadi singkat ceritanya, so waktu tu kawan saya dia ada kenalan lah dalam bidang arkitek dan juga bisnes yang dalam bidang retail. Mana family di sana dia di Indonesia, family di Indonesia tu dia adalah datangkan investor semua. So satu projek kita rapat tu, dia nak buat layout untuk macam mana skincare dengan spa. So sebab kita orang buat juga kerja freelance waktu belajar dulu, nak duit tambahan kan. Kalau tak dapat nak berjalan. So kita buatlah job dulu kan. So masa tu lah sebenarnya I dapat kenal my wife. Sebab waktu I belajar,
my wife dia dah kerja. Dan sebenarnya my wife dia kerja dalam bidang farmasis, tapi dalam setup retail company, mana dia uruskan daripada macam mana nak start the company, dia punya apa dia panggil ni? Saya dulu background memang saya buka bisnis sendiri, yaitu setup retail company farmasi. Dalam company farmasi ini kan macam-macam ya. Ada yang buka klinik skincare, ada yang buka macam farmasinya aja gede gitu. So masa tuh saya jumpa satu klien, memang dia mau buka klinik skincare and then spa. Start mulai dari operasional, bisnis plan dulu, terus macam mana operasional, fizikal kedai dia, macam tuh. Dan dia target pasar memang lebih ke pelancong yang datang dari Malaysia macam tuh. Sebab dia buka klinik skincare tuh di kawasan hotel Asia Afrika yang memang banyak ramai juga pelancong dari Malaysia datang sana, dan mereka belanja ke Pasar Baru sebab memang dah dekat kan kawasan situ. Intinya banyak dari Malaysia nih pelancong yang datang ke Bandung sebab di sana banyak barangan yang seperti sulam macam tuh yang disuka oleh Malaysian. Tapi masa tuh ada peluang juga untuk macam di hotel kan ada servis orang kan, kalau lepas shopping semua tuh kan lenguh semua, selalu banyak yang tanya tapi tak ada, sebab si klien nih memang punya hotel tuh, memang dia punya saham di hotel tuh, berniat untuk lebih lagi lah servis tuh. So dia jumpa saya macam tuh. So bagi saya masa tuh company yang kita bangun tuh harus menarik target pasar. So of course lah bagi saya atmosfer yang kita buat nih untuk skincare dan spa tuh memang harus yang disuka oleh pelancong Malaysia, itu harus sesuai dengan budayanya mereka, apa yang mereka perlukan macam tuh. So saya cakap ke my client, kalau boleh saya ada partner lah dari orang Malaysia atau macam mana supaya saya boleh discussion untuk buat layoutnya, sebab layout dalam bangunan ini kena sesuai untuk operasional nanti, dimana operasional itu harus yang memang memenuhi kebutuhan pasar karena pasarnya Malaysian kan. Daripada kenalan sana, dikenal kawan yang langsung belajar dulu, so kita proceed lah dengan waktu tu ada Australia. So yang sebenarnya yang lebih banyak communication tu actually lah kawan saya, sebab dia yang kena investor sana kan. Tapi saya communicate dengan saya dapat email dari orang saya pun dengan my wife sebab dia yang menguruskan. Tak bagi tahu dulu, tiba-tiba ada email masuk. Saya pikir ini scam ke apa sih kan, kalau email tak ada data tuh kita pun pelik kan dari mana. Tapi dia detail, dia straight tahu, dia bagi resume itu dia detail lah resume dia, intinya menyampaikan experience dia and then semua itu, and dia cakap berdasarkan dia intinya ada rujukan dari seseorang bahwa saya memerlukan orang yang untuk partner lah, intinya begitu, discussion, konsultan gitu, dan dia cakap siap sedia semua itulah sampaikan. Masa itu saya tanya my client, ya memang seperti tadi lah husband saya ceritakan, intinya my client ingin bantu saya juga supaya saya ada tim untuk projectnya dia gitu. So di peringkat tu lah kita lebih berkomunikasi dalam peringkat tu, sebab secara detail dia layout ke macam susun atur yang nak digambarkan apa kehendak, kalau macam bidang dia akan panggil design brief kan. So I kena tapi bukan ke tahap sains, takut salah paham juga. Kalau sains tuh arsitek Indonesia, tapi so ini hanya untuk bagian design lah. Sebab kita mau freelance je masa dulu. Singkat cerita akhirnya outside on the chair so far. Nah, singkat cerita akhirnya saya communication lah by email, ada Yahoo Messenger zaman dulu, tapi belum ke tahap Facebook guys masa tu. Okay, so waktu dah email semua, so siap lah proposal dengan kawan saya kan. So bagilah, tapi masa tu akhirnya kita dapat tahu projek tu tak diteruskan kan, hanya setakat design sajalah. So bila tak diteruskan, tapi investor dia bayar juga kita orang kan, walaupun kita ni student freelance. Okay, so tapi kan masa tu dah mula ada communicate dengan my wife kan, so tersimpan lah benda tu. So I habis belajar apa semua,
Masa tu dah masuk tahun kedua, tak ada communication dengan my wife. Waktu tu boleh jadi wife lagi dah kan. Tak communicate. Dah habis I belajar, balik Malaysia. Okay, masa tu tak ada apa-apa hubungan lah. Dah setahun ke setahun? 2 tahunan. Setahun setengah. Lebih, setahun tu lebih. Setahun setengah juga lebih lah kan. Setahun setengah lebih. Dia pun dah kerja di Puchong masa tu. So tiba-tiba I dapat ada email daripada email my wife. Dia kata ada nak set up projek lain lah. Klien yang lain, klien dia yang lain, investor dia yang lain. Tapi dia nak cuba tarik orang Malaysia. Kalau kan beberapa tahun dulu kan banyak orang Malaysia kita pun semua nak pergi Bandung lah, nak pergi Jakarta lah, beli kain kan. Itu memang semua boleh relate lah. So dia nak tawarkan something yang experience Jaspa untuk turis-turis yang datang ke sana. So untuk tu dia orang nak buat study lah dekat Malaysia. Masa tu I dah kerja di firm architect. Dan masa tu investor tu nak my wife dapatkan input lah dekat sini kan. So end up my wife kata dia akan kena buat trip lah ke sini. Dan I nak kena bawa dia kan. So sebab tu lah my wife pernah datang ke sini dahulu I tak pergi ke Indonesia lagi. Kan. So bila my wife datang ke sini berapa hari tu? 2 hari je. Ingat 2-3 hari lah. Lupa. Mama datang, sebab Mama datang. Sebab Mama datang. Dia lebih ingat ternyata. Sebab Mama datang masa hujung minggu sebab I kerja kan. So I ingat itunya je. I tunggu lama. Sebab I kata boleh lah tapi hujung minggu lah I boleh kira maksud dia nak discusskan juga pasal layout. So benda tu sebab dah kenal dengan waktu I belajar dahulu. Tapi waktu tu urusan tu hanya urusan kerja kan. Kerja. Dan Mama datang. Dan kita uruskanlah semuanya. So masa tu Mawar datang ke sini daripada urusan kerja saja, rupanya kita orang berkenalan lebih. Tapi kenalan tu memang saya rasa annoying sama dia. Saya kan jiwanya tu dah lebih ke bisnis ya. I mean dia kan masih yang relax pas dunia kerja. So I rasa masa tu I rasa dibuang masa I. So I tunggu 1 jam setengah. So start lah masa tu sebab dah berjumpa kan. Maya pula lawa sangat. Jadi daripada situ I sebenarnya agak jatuh hati lah. Dia lagi muda pada I. Tapi salah satu sebab kenapa I jatuh hati dengan dia, sebab dia seorang yang pintar. Dia dah manage her own company waktu dulu. I baru start KK, I baru start kerja kan. Dan I tengok satu sisi she's a different person, different woman. I tak pernah jumpa lagi seorang perempuan yang ada pemikiran macam my wife. Sampai dia boleh dapat kepercayaan investor-investor di sana. Berapa ni? Ya, maksudnya dia kena menguruskan dana. Dia bukannya kerja freelance, bukan. Dia memang buat company management yang mana investor nak buat perniagaan farmasi, buka kedai farmasi, laburkan duit dia orang berjuta-juta. Tak ada berjuta. Dari 500 juta rupiah sampai ke 1,5 miliar. Dalam juta kan. Bukan juta ringgit Malaysia kan. Juta rupiah lah. 500 ke 1 miliar. Dan 1 miliar setengah. Dan duit tu diuruskan sampailah kedai itu operasional dan dapat keuntungan kan. So I kagum dengan charismatic my wife sebenarnya. Dan waktu tu I nak kenal lebih lagi. Sebab I rasa this is something yang lain, yang mana I nak kenal supaya I pun boleh jadi lebih baik lah kan. Dapat kita belajar daripada orang yang dah lebih. Tapi dia pandai juga mengawalnya. So itu saya pun jatuh hati. So daripada situ yalah, dah dulu awalnya semua orang kan pakai Friendster kan. Tapi masa dah zaman habis belajar tu semua dah tak Facebook. So I tanya lah kan, email susah, why not kalau kita communicate by Facebook kan. Dari Facebook ada WhatsApp, and then waktu tu untuk video call pakai Skype.
Skype kan. Jadi waktu tu I tandangkan macam tu lah. Padahal sebenarnya I nak kenal lebih lagi. Tapi masa tu saya belum sign dia mau kenal lebih. Saya lebih kepada saya waktu itu memang jiwa tuh udah ke entrepreneurship lah. Jadi saya anggap benda-benda macam tuh udah terbiasa di sekeliling saya. Macam-macam kan orang yang saya hadap, maksudnya lelaki itu tuh udah benda biasa saya hadap gitu. So bagi saya, so macam tu berkenalan pula di kita communicate lah balik di Facebook. Bila ada Facebook, then maksudnya kita dapat tengok history semua kan. So lebih rapat lah. Walaupun Facebook my wife tu tak aktif sangat pun. Memang tak aktif. Gambar pun baru biji je dulu kan. Saya belum memang sudah menikah. Jadi dulu tuh saya tuh bukan orang yang aktif sosial media. Saya just fokus straight je kerja. Sampai sebenarnya Skype call tu I yang ajar dia. Dia tak pernah tahu pun. Dunia saya di office je dulu tuh. Itu ada kan. So daripada situ masuk lebih senang communicate. So second time dalam projek yang tengah berjalan tu, yang dia tengah buat. So second time awak datang ke sini, so memang waktu tu I rasa memang I nak betul-betul kenal dia lebih pada seorang kawan. Dia jatuh hati sama tu kan. Bukannya sebab dia hanya cantik je. I jatuh hati tu bukannya sebab dia ni cantik je ke dengan cakap ke apa. Tak, tapi first dari segi pemikiran dia, pendirian dia, dan cara dia melaksanakan kerja dia. So I dapat tahu dia ni memang seorang yang lain pada orang lain. Dia matang fikiran dia. Dan I rasa ini memang calon wife yang best ni. Maksudnya macam tu lah. Sebab I sebenarnya first I pandang perempuan ni ialah karakter dia, karismatik dia. Of course, yang pertama tu memang pandangan dulu lah kan. Kalau tak dari mata, tak sampai ke hati. Gairah nanti. Kan? Mungkin nak tengok gambar dulu kan. Sekarang dah naiknya sukai je. Orang tanya kenapa kakak dia cantik kan. Kata, kenapa cantik ya. Dah macam Korean ni. Dengan Jepun. Walaupun dia datang buat kerja, tapi dia cakap dia tak nak tengok ke apa yang ada kat sini. Kan lalang ni boleh lah pergi macam bawa sana sini turis kan. So I bawa pergi ke balai seni. Terus masa tu yang mami ke spa tu baik sangat, dia tunggu tau. Saya cakap begini, tak apa, saya spa dulu, saya semua, sebab kan saya memang lagi survei tempat-tempat spa macam tu. So masa tu saya cakap tinggal je, sebab mesti lama. I tanya pun masa tu dalam sejam macam tu dah confirm. Dia cakap tak apa, saya tunggu je sini. Oh my god. So daripada situ I ngorak lah memang. Sebab dah jatuh hati kan masa second time tu kan. Masa tu kerja belum selesai urusan kerja, tapi dah datang ke Malaysia tu dah jadi sebab lain. Dia jadi sebab lain, dah jadi macam berjodoh pula kan. Berjodoh. So selepas kali kedua Mama datang, saya pun bawa dia berjalan juga ke Istana Budaya. Ke Istana Budaya lah, ke beberapa tempat lagi kan, tapi di KL je lah. So supaya dia lebih kenal lah kan. Dan I ada lah masa lain nak cakap selain daripada cakap pasal kerja kan. So macam tu lah. Tanyalah family macam mana apa semua, kita dah nak kenal kan. Dan daripada situ Mawar dah balik sana. Urusan kerja tu pun basically berjalan. Dan kita orang communicate lebih lagi lah di Facebook, di Skype, di WhatsApp kan. Sampailah chatting. Dah duduk jauh kan. Tapi nampaknya hubungan tu jadi lebih akrab kan. So bila jadi lebih akrab, dan masa tu I masih kerja kan. So nak berjumpa dan orang kata apa dia datang sini. Sebab dia kerja company sendiri kan. So dia boleh keluar je bila time. Sebab tu Marwah yang datang bebas ya, maksudnya saya boleh managekan lah time tu. So kali ketiga datang tu sebenarnya I dah bawa. Waktu tu kita orang dah memang dah akrab lah. Dah jadi dah akrab. Dan waktu ketiga tu I dah mula bawa jumpa mak ayah I. Tapi tak balik ke Kelantan. Waktu tu Melaka. Tak, awal tu di KL sebab my parent ada urusan nak balik ke Melaka kan? Tapi dia minat lah di hotel di KL.
So waktu tu I bawa lah jumpa, saya kenal, tapi masa tu cakap sebagai kawan je lah kan. Tapi kejap yang masa tu. Kejap Yang lah. itu sebab tak ada urusan kerja kan yang jumpa tu. So jadi kejap je saya pun. Yeah. So bawa ke Melaka untuk berjalan kan. Sebab masa tu bukan lebih kepada kerja sangat lah. Dan daripada situ my wife baru jatuh hati ke I. I jatuh hati sebab tahu my husband tu smart. Memang saya sukanya lelaki yang dia kan mulai banyak cerita lah. Biasa kalau dekat kan pasal family, pasal diri sendiri, semua everything dia mulai terbuka. So saya merasa dia seorang yang best lah. Pas saya kenal tu banyak persamaan antara my wife dengan I. Dan tu saya cakap, I dulu pun anak sulung. Dan bayangkan prinsip yang I ada dengan my wife ada adalah sama. Jadi kalau mama biasa kata klik lah, ngam lah. Ngam. Yang kita klik pada intinya macam ni, kerja keras, punya prinsip, tidak suka menyusahkan parent, tidak suka menyusahkan orang lain. Mama ni dia tak suka ungkapkan kesusahan dia. Maksudnya prinsip I dengan my wife, susah macam mana pun tak apa, kita jalankan dulu. Tak perlulah kita nak cerita ke orang lain, nak mengambil simpati orang lain, nak cerita sekarang ni kita tengah susah, duit tak ada, minta kena orang faham kan. Tak, kita orang buat je, usahakan supaya keadaan lebih baik. So sebab tu my wife tak pernah cerita apa kesusahan yang dia ada selama bertahun berkahwin dengan I kan. So itu salah satu sikap yang memang I puji lah my wife kan. So bila dah macam tu, dah lebih kenal apa semua, end up I malam lah my wife. Dan waktu tu dah dulu jatuh hati kan. Dan benda tu berlaku lah, tapi memang alhamdulillah dipermudahkan. Selepas yang itu barulah I pergi ke Bandung. Masa tu sebenarnya kita berdua dah ke arah nak perkahwinan lah. Tapi di bahagian family tu kita orang belum betul-betul 100% bagi tahu. Kan. So the next step I kena pergi sana. So my wife bawa berjumpa dengan family dia di Bandung dan juga di Tasik. Jadi waktu tu I agak segan lah dengan family my wife sebab tak sangka, tak tahu pun sebelum ni yang family my wife tu, kalau you tengok video ayah mertua I nak pergi ke haji, macam mana orang-orang di kampung tu menghargai dia. Sebab family my wife ni memang dalam bidang pendidikan di sana dan juga dalam bidang bisnes di Bandung dan Tasikmalaya. So parent my wife memang orang yang penting juga kat sana. Tapi my wife masa I tak datang tu, belum datang, dia tak pernah ceritakan benda ni. So masa tu I agak terkejut jugalah. Maksudnya dia family bukan family yang biasa. Tapi dari situ I faham kenapa my wife ni lain daripada orang lain. Macam mana pemikiran dia, macam mana pendirian dia tak sama dengan orang lain yang sama usia dengan dia. Tapi family dia orang sangat humble. Doakan kusadayana sintiasa ibadahna. Doakan kusadayana sintiasa ibadahna. Allahumma ij'alhu hajjam mabrura. Pamit biasa apa kata lah. Supados desak-desakan sarang-sarang wa amalan sholihan. Supados desak-desakan sarang-sarang separuh punten ibu kena tertib. Tu waktu tu I mula segan juga kan. Tak tahu sebelum ni kan. I budak kampung je. I budak kampung, anak askar je. Tapi dia hebat.